Paithago Haino Kraksalo Agartala Press Club te Kaisa Kokthum Panda Khlaiwi NLFT Motha Swbaiwi Rwjakha Saklaimung Rwkha NLFT ni Tangphang Prasanjit Debbarma Tabukni Simi NLFT ni Bwkhaktwi Khlaijaglak Chanda Silai Phunugwi Sikiri Sokoro Khlaimung Damrokmung Saklai Rwkha NLFT ni Tangphang Prasanjit Debbarma Laitangnai 30 September Salmarwa Kaisa Kokthum Panda Khlaiwi officially Borokni Motha Swbaiwi Rwjakha Saklaimung Rwkha NLFT Final Salo NLFT ni Mungoi Khlaijaglak Kaisa Samung Sidrate Chanda Khlaimung O Salo Agartala Press Club Kaisa Kokthum Panda Khlaiwi O Saklaimung Rwkha NLFT ni President Biswamohan Debbarma Borokni Bodolni Kubun Adongrok Aboni Yagula Haino Kraksalo Agartala Press Club te Kaisa Kokthum Panda Khlaiwi NLFT Motha Swbaiwi Rwjakha Saklaimung Rwkha NLFT ni Tangphang Prasanjit Debbarma Tabukni Simi NLFT ni Bwkhaktwi Khlaijaglak Chanda Silai Phunugwi Sikiri Sokoro Khlaimung Damrokmung Bwkhaktwi NLFT ni Tangphang Prasanjit Debbarma Sakbe dokmani logo Paithago NLFT Bodol Swbaiwi Rwjakha Saklaimung Rwkha NLFT ni President Biswamohan Debbarma Upendra Riang hasteni laibumao mari tongrogoi thangnai 4 September 24 September 30 September ni salmari laibumao 2024 ni okaitham salmari sijaknai borok army NLFT ni langma chomani salmari hine kerang gothuma hasteni TRIPURA sarokno sadin TRIPURA hani imang phunuknai sengkrak rokni paithak nukmari abohai engan hine imang phanu wansuk maya hasteni lukurok Dopani Chobao Besukse Kosoka Tui, Buksa Anka Kabangma Bumani Kuri, Kamaka Kabangma Lukurok in Dokhok, Kami Sharawe Karitangani Nanka Kabangma Lukurok, Rani Tanka Kabangma Lukurok Mokoli Mukte, Chayananga Kare Dopani Chobani Bagahine, Chola Buksake Rohol like a rang pushate, Maidung Somosha. Shanmung Kaisano Apuroti Prasharok ni Kugo, Tobo Pano Pyogzak Shitung de Prasharok Hine, Piaba Kebo Shia, Dopani Choba Lang Makasaro, Obo Hake Kamawi Tangna Hine. Paithago Haino Kraksalo Agartala Press Club te Kaisa Kokthum Panda Khlaiwi NLFT Motha Swbaiwi Rwjakha Saklaimung Rwkha NLFT ni Tangphang Prasanjit Debbarma Tabukni Simi NLFT ni Bwkhaktwi Khlaijaglak Chanda Silai Phunugwi Sikiri Sokoro Khlaimung Damrokmung Bwkhaktwi NLFT ni Tangphang Prasanjit Debbarma Kebo NLFT Bodol ni Mungoi Nahare Hasteo Samung Sidra eba Chanda Khlaiwi tongkhe abo NLFT ni Kubi Bodolya Saklaimung Rwkha NLFT ni Tangphang Prasanjit Debbarma National Liberation Front of TRIPURA original group nengai sung Saklaio sini je original group o group ini nisimi bo dissolve Khlaijakha o group ni bo mungai NLFT original bo mungai tei kuno chadabaji inglak kuno jor jobasti kamiroko Khlaimanglak tai silai patham tei nai borno humki domki tai Khlaiglak jodi kebo chini bo mungai Khlai tongkhang kebo chini bodolia abo kaisa sengra bodol hnai Sijaknai aboni bagai ini press media ni buskango sung sini je Motha sini je organization no sung Swbaiwi Rwjakha obono sini main engkai sini je main uddesho sini jora polokma rumui tiprasa hamkai ni bagai sung bolongo walongo hugo tongoi choba khlaimani o choba khlaimano sung Central Government State Government by Program Salaimani Bisingtinai Sung Tangnai Chaitarik September ni Salo Sung India Government State Government ni representative by agreement Hainai Sung Faika Sung Tabuk Tongkosang ni Lamo Kipilka o Tongkosang ni Lamo Haimani Sini Kaisa no uddesho sini je manthai sung je in India Central Government State Government by agreement bisingti sung phaimani o uddesho rok sung no rikhaborok sung je sanmani sini je naimani abo sung no borok bo sika abon bagi sung sign khlaika sini ekoto tongo 26 ta item tongo o 26 ta item o ajago chin tiprasani belekeno hamkrai tongo sung o hamkrai no tinai sung bahai ke buskango implement khlainai o implement no tinai sung buskango sin tiprasa area wo ADC area wo tiprasa ni NGOs non government organization lukurok bai sung malainai bo kamio bo samungtangkhe tiprasa ni bagi unnotongnai tai development engnai sung obono sung nainai sung abo byaktigoto sini sarthe sung o development na tubia abo tiprasa ni interest ni bagi nai sung o development no sung tubu sung agreement khayo sung agreement khaimani ke bo baksa siangai tongkhangke abo truk nugagi thanai abo sudu tini
o 26টা আর্টিকেল সিমিয়া a jaga tongo nini te kaisa je chini maharaja Pradyut Kishore Manikko accord khimani e accord obo jeng aro safoljak tongo a development ni je project nai a jaga bo jeng tongnai a jaga kotor nini kwbangma development ADC area o khlaijaknai o khlainani bo abo joto chini tiprasa area o thangai jeng bai thang visit khlaioi kamini lokorok bai sikla salai bodol lobai nini bri motha angthong je club tongo a jagao kamini bazarni hatini te bebak je development khlainan tongmanno jeng salai thamsa khlainai jeng abono koklam salai jeng proposal dinai estimate khlainai jeng bahaike je naithok khlaiman tiprasano ba tirprano bahai naithokai thamsa khlainai jeng yapri sewi jeng unnayonno buskang yapri seiman abon bagi tini jeng press club ni maddome noromno saklaio chini je National Liberation Front of Tripura original group tini Simi Korikha tini Simi ologono jeng huka jeng tai Silai tiulia Silai tei choba khailia hnai jeng saitariwa accord khaimani no jeng tini obono tini chini press media chini press takuk song test bondo song borongni bisingtike jeng joto lokorno chini Saklaimung no jeng saklaio hambai thank you আপনার নাম ani bung ke Prasanjit Debbarma hastefa ni sinibo alais কে আছে haidi ingke jeng sinimo kitari nai yagra tomo chini dongor tiprasa kai high power committee ni members nini chongkhor Debbarma chongkhor tiprasa bo high power committee ni member tai oro tomo Bidyadhar Tripura general secretary yang tomo nini Shambhu Debbarma bono hino Salphang bo hino bin bumung yang khe Molsai Hamriak assistant general secretary sengoro high power committee tini o press club o phainai seng press bartari o je tini ni simi chini je organization tongmani organization Korikha organization Motha Swbaiwi organization bumunginai te kono chadabaji Khlaijaglak te jurjulung unglak Silai tei buibai kono jaga lorai tei Khlaijaglak Phiaba kaisa kokno waini Kokthum Panda Khlaiwi Saklaimani party mungno tui kemang mawa Khlaijak tabuk hasteni tongkosong lukurok lai thangnai 30 September salmarewa Agartala press club o Kokthum Panda Khlaiwi NLFT Motha Swbaiwi Rwjakha Saklaimung Rwkha yagulo saboni pressar bai Haino hai te waisa Kokthum Panda Khlaiwi o kokno kokte waisa saklainani nangka NLFT ni ojamarok abono tui kahamke sinani musungjago tabuk hasteni lukurok Rwjakha Honwi Simi Pranopni Kokthum chini khora